Gros, t'étais en train de me secouer. À chaque fois que tu le secouais, il disait ouais, là c'est sens interdit. Il te disait c'est sens interdit. Ouais, c'est un sens interdit de fou là. On aurait dit il était dans le jeu aussi quoi. Oh, j'espère qu'on les a un peu. Ah oui, ah ouais, j'espère aussi. En fait, t'avais pas vu, mais j'ai commencé à leur parler comme ça. J'ai commencé à leur parler, je me suis dit, bah ils vont capter un truc, ça va pas. Ouais. Il est pas bien ce monsieur là. Bon, évidemment, on essaie de faire des choses qui blessent pas les gens. Oui, Enfin, voilà. genre, on n'est pas là pour se foutre de la gueule des gens. Non, non, non. On rit entre nous. Par Ouah. contre, gros, Attends, j'ai vraiment envie que les gens ils voient la rue là. Qu'est-ce que c'est que cette. On voit ou pas? Mais gros, je. Si, c'est bon en fait, c'est bon, ça passe là. Ouais, t'as raison. C'est bien qu'on trouve quelqu'un là. Ah ouais, tu veux enchaîner là? Ouais. Vas-y, on se balade un peu dans les ponts de Cé. Ouais, vas-y, puis tu me dis à un moment, on arrête quelqu'un quoi. Sympathique comme tout. On va à droite, je pense. On va à non droite, ouais, je pense. Je le sens bien. Oh putain. Oh, lui c'est le client Ah, parfait. tout de suite.